Usulised tõekspidamised. Религиозные убеждения. Sõnavara. Südametunnistus. Совесть. Mõttevabadus. Свобода мысли. Usuühing. Религиозное объединение. Usukombed. Церковные обряды. Usuõpetus. Закон Божий. Jumal. Бог. Südametunnistus. Mõttevabadus. Usuühing. Usukombed. Usuõpetus. Jumal. Перевод по смыслу. Igaühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. У каждого есть свобода совести, веры и мыслей. Igaühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. Kuulumine usuühingutesse ja kirikutesse ning usutalitamine on vaba. Принадлежность к религии, церкви, а также вероисповеданию свободна. Kuulumine usuühingutesse ja kirikutesse ning usutalitamine on vaba. Eestis kehtib usuvabadus. В Эстонии свобода вероисповедания. Eestis kehtib usuvabadus. Igaüks võib vabalt pooldada mingit religiooni ning täita usukombeid. Каждый может свободно быть приверженцем любой религии и исправлять церковные обряды. Igaüks võib vabalt pooldada mingit religiooni ning täita usukombeid. Koolides võib õpetada usuõpetust. В школах можно преподавать закон Божий. Koolides võib õpetada usuõpetust. Eestis ei ole ametlikku riigikirikut. В Эстонии нет официально государственной церкви. Eestis ei ole ametlikku riigikirikut. Kõik religioonid, kirikud ja usutunnistused on seaduse ees võrdsed. Все религии, церкви и вероисповедания равны перед законом. Kõik religioonid, kirikud ja usutunnistused on seaduse ees võrdsed. Mulle meeldib kirikus käia. Я люблю ходить в церковь. Mulle meeldib kirikus käia. Ma usun Jumalat. Я верю в Бога. Ma usun Jumalat. Olen vene õigeusku. Я православный. Olen vene õigeusku. Jumalat ma ei usu, aga ateist ka ei ole. В Бога я не верю, но атеистом тоже не являюсь. Jumalat ma ei usu, aga ateist ka ei ole. Дословный перевод. Igaühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. Südametunnistuse vabadus. Свобода совести. Usuvabadus. Свобода веры. Mõttevabadus. Свобода мысли. У каждого есть свобода совести, веры и мыслей. Igaühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. Kuulumine usuühingutesse ja kirikutesse ning usutalitamine on vaba. Kuulumine. Принадлежность. Usuühing. Религиозное объединение. Usutalitamine. Вероисповедание. Принадлежность к религии, церкви, а также вероисповеданию свободна. Kuulumine usuühingutesse ja kirikutesse ning usutalitamine on vaba. Eestis kehtib usuvabadus. Usuvabadus. Свобода вероисповедания. В Эстонии свобода вероисповедания. Eestis kehtib usuvabadus. Igaüks võib vabalt pooldada mingit religiooni ning täita usukombeid. Võib vabalt pooldada. Может свободно быть приверженцем. Täita usukombeid. Исправлять церковные обряды. Каждый может свободно быть приверженцем любой религии и исправлять церковные обряды. Igaüks võib vabalt pooldada mingit religiooni ning täita usukombeid. Koolides võib õpetada usuõpetust. Koolides. В школах.
võib Можно õpetada usuõpetust, преподавать закон Божий. В школах можно преподавать закон Божий. koolides võib õpetada usuõpetust. Eestis ei ole ametlikku riigikirikut. Ametlik riigikirik. Государственная церковь. В Эстонии нет официально государственной церкви. Eestis ei ole ametlikku riigikirikut. Kõik religioonid, kirikud ja usutunnistused on seaduse ees võrdsed. Seaduse ees Перед законом võrdsed. равны. Все религии, церкви и вероисповедания равны перед законом. Kõik religioonid, kirikud ja usutunnistused on seaduse ees võrdsed. Mulle meeldib kirikus käia. Mulle meeldib Я люблю käia kirikus. ходить в церковь. Я люблю ходить в церковь. Mulle meeldib kirikus käia. Ma usun Jumalat. Ma usun. Я верю. Jumal. Бог. Я верю в Бога. Ma usun Jumalat. Olen vene õigeusku. Õigeusk. Православие. Я православный. Olen vene õigeusku. Jumalat ma ei usu, aga ateist ka ei ole. Jumalat ma ei usu. В Бога я не верю. Ateist ka ei ole. Но и не атеист. В Бога я не верю, но атеистом тоже не являюсь. Jumalat ma ei usu, aga ateist ka ei ole. Повтор. Igaühel on südametunnistuse, usu ja mõttevabadus. Kuulumine usuühingutesse ja kirikutesse ning usutalitamine on vaba. Eestis kehtib usuvabadus. Igaüks võib vabalt pooldada mingit religiooni ning täita usukombeid. Koolides võib õpetada usuõpetust. Eestis ei ole ametlikku riigikirikut. Kõik religioonid, kirikud ja usutunnistused on seaduse ees võrdsed. Mulle meeldib kirikus käia. Ma usun Jumalat. Olen vene õigeusku. Jumalat ma ei usu, aga ateist ka ei ole. Huvialad ja vaba aja veetmine. Свободное время. Sõnavara. Veenduma. Убедиться. Konkurentsitu. Вне конкуренции. Mõtteviis. Мышление. Korvpall. Баскетбол. Kangelastegu. Подвиг. Loomaaed. Зоопарк. Haud. Гроб. Veenduma. Konkurentsitu. Mõtteviis. Korvpall. Kangelastegu. Loomaaed. Haud. Перевод по смыслу. Mis muusika sulle meeldib? Какая музыка тебе нравится? Mis muusika sulle meeldib? Ma olen veendunud roki austaja. Я убежденный поклонник рока. Ma olen veendunud roki austaja. Mulle mõjub rahustavalt klassikaline muusika. Классическая музыка действует на меня успокаивающе. Mulle mõjub rahustavalt klassikaline muusika. Millist raadiot sa kuulad? Какое радио ты слушаешь? Millist raadiot sa kuulad? Sky Raadio on konkurentsitu. Raadiotest kannatab veel kuulata toppi. Sky Radio вне конкуренции. Еще иногда можно послушать топ-радио. Sky Raadio on konkurentsitu. Raadiotest kannatab veel kuulata toppi. Vabal ajal peab oskama lõõgastuda. See leevendab stressi. В свободное время надо уметь отдыхать. Это уменьшает стресс.
Vabal ajal peab oskama lõõgastuda, see leevendab stressi. Elukeskkond kujundab mõtteviisi. Среда обитания формирует мышление. Elukeskkond kujundab mõtteviisi. Vabal ajal käin sõpradega korvpalli mängimas. В свободное время мы с друзьями играем в баскетбол. Vabal ajal käin sõpradega korvpalli mängimas. Ma armastan tõkkejooksu. Я люблю бег с препятствиями. Ma armastan tõkkejooksu. Eelistan osaleda isiklikult. Предпочитаю участвовать лично. Eelistan osaleda isiklikult. O. Henry looming innustab mind kangelastegudele. Творчество О. Генри вдохновляет на подвиги. O. Henry looming innustab mind kangelastegudele. Peale rasket päeva armastan lugeda memuaare. После трудного дня я люблю почитать мемуары. Peale rasket päeva armastan lugeda memuaare. Vabal ajal käin lastelastega loomaaias jalutamas. В свободное время хожу с внуками в зоопарк. Vabal ajal käin lastelastega loomaaias jalutamas. Lapsed võtavad kogu mu aja. Все свое время я трачу на детей. Lapsed võtavad kogu mu aja. Kuna istun vanglas, on mul vaba aega piisavalt. Поскольку сижу в тюрьме, свободного времени у меня достаточно. Kuna istun vanglas, on mul vaba aega piisavalt. Vaba aega mul ei ole, teen korteris remonti. Свободного времени у меня нет. Я ремонтирую квартиру. Vaba aega mul ei ole, teen korteris remonti. Häid sõpru külastada, see on meeldiv ajaviide. Ходить в гости к хорошим друзьям – это приятное времяпровождение. Häid sõpru külastada, see on meeldiv ajaviide. Öised diskod, need mind hauda viivad. Ночные дискотеки вгонят меня в гроб. Öised diskod, need mind hauda viivad. Дословный перевод. Mis muusika sulle meeldib? Sulle. Тебе. Meeldib. Нравится. Какая музыка тебе нравится? Mis muusika sulle meeldib? Ma olen veendunud roki austaja. Veendunud. Убежденный. Roki austaja. Поклонник рока. Я убежденный поклонник рока. Ma olen veendunud roki austaja. Mulle mõjub rahustavalt klassikaline muusika. Mulle mõjub rahustavalt. Действует на меня успокаивающе. Klassikaline muusika. Классическая музыка. Классическая музыка действует на меня успокаивающе. Mulle mõjub rahustavalt klassikaline muusika. Millist raadiot sa kuulad? Millist? Какое? Sa kuulad. Ты слушаешь. Какое радио ты слушаешь? Millist raadiot sa kuulad? Sky raadio on konkurentsitu. Raadiotest kannatab veel kuulata toppi. Konkurentsitu. Вне конкуренции. Kannatama. Терпеть. Sky Radio вне конкуренции. Еще иногда можно послушать топ-радио. Sky raadio on konkurentsitu. Raadiotest kannatab veel kuulata toppi. Vabal ajal peab oskama lõõgastuda. See leevendab stressi. Vabal ajal В свободное время. peab oskama Надо уметь. lõõgastuda. Расслабляться. See leevendab. Это уменьшает. В свободное время надо уметь отдыхать. Это уменьшает стресс. Vabal ajal peab oskama lõõgastuda. See leevendab stressi. Elukeskkond kujundab mõtteviisi. Elukeskkond Среда обитания. kujundab.
формирует mõtteviis, мышление. Среда обитания формирует мышление. elukeskkond kujundab mõtteviisi. Vabal ajal käin sõpradega korvpalli mängimas. Vabal ajal В свободное время käin хожу korvpalli mängimas. играть в баскетбол. В свободное время мы с друзьями играем в баскетбол. Vabal ajal käin sõpradega korvpalli mängimas. Ma armastan tõkkejooksu. Ma armastan Я люблю tõkkejooks. бег с препятствиями. Я люблю бег с препятствиями. Ma armastan tõkkejooksu. Eelistan osaleda isiklikult. Eelistan Предпочитаю osalema участвовать isiklikult. лично. Предпочитаю участвовать лично. Eelistan osaleda isiklikult. O. Henry looming innustab mind kangelastegudele. O. Henry looming Творчество О. Генри innustab вдохновляет kangelastegudele. на подвиги. Творчество О. Генри вдохновляет на подвиги. O. Henry looming innustab mind kangelastegudele. Peale rasket päeva armastan lugeda memuaare. Peale rasket päeva После трудного дня armastan я люблю lugeda. читать. После трудного дня я люблю почитать мемуары. Peale rasket päeva armastan lugeda memuaare. Vabal ajal käin lastelastega loomaaias jalutamas. Vabal ajal В свободное время käin хожу lastelastega с внуками jalutama. гулять. В свободное время хожу с внуками в зоопарк. Vabal ajal käin lastelastega loomaaias jalutamas. Lapsed võtavad kogu mu aja. Lapsed, Дети. kogu mu aeg. Все мое время. Все свое время я трачу на детей. Lapsed võtavad kogu mu aja. Kuna istun vanglas, on mul vaba aega piisavalt. Kuna Поскольку istun vanglas, сижу в тюрьме, vaba aega свободного времени piisavalt. достаточно. Поскольку сижу в тюрьме, свободного времени у меня достаточно. Kuna istun vanglas, on mul vaba aega piisavalt. Vaba aega mul ei ole. Teen korteris remonti. Mul ei ole. У меня нет. Teen korteris remonti. Я ремонтирую квартиру. Свободного времени у меня нет. Я ремонтирую квартиру. Vaba aega mul ei ole. Teen korteris remonti. Häid sõpru külastada. See on meeldiv ajaviide. Head sõbrad. Хорошие друзья. Meeldiv ajaviide. Приятное времяпровождение. Ходить в гости к хорошим друзьям – это приятное времяпровождение. Häid sõpru külastada. See on meeldiv ajaviide. Öised diskod, need mind hauda viivad. Öised diskod Ночные дискотеки. viivad hauda. Вгоняют в гроб. Ночные дискотеки вгонят меня в гроб. Öised diskod, need mind hauda viivad. Повтор. Mis muusika sulle meeldib? Ma olen veendunud roki austaja. Mulle mõjub rahustavalt klassikaline muusika. Millist raadiot sa kuulad? Sky raadio on konkurentsitu. Raadiotest kannatab veel kuulata toppi. Vabal ajal peab oskama lõõgastuda. See leevendab stressi. Elukeskkond kujundab mõtteviisi. Vabal ajal käin sõpradega korvpalli mängimas. Ma armastan tõkkejooksu. Eelistan osaleda isiklikult.
O. Henry looming innustab mind kangelastegudele. Peale rasket päeva armastan lugeda memuaare. Vabal ajal käin lastelastega loomaaias jalutamas. Lapsed võtavad kogu mu aja. Kuna istun vanglas, on mul vaba aega piisavalt. Vaba aega mul ei ole, teen korteris remonti. Häid sõpru külastada, see on meeldiv ajaviide. Öised diskod, need mind hauda viivad. Puhkus, Отдых. sõnavara. Veetma, Проводить. reis, Рейс. Путешествие. raudteejaam, Железнодорожная станция. käsipagas, Ручная кладь. lennuk, Самолет. rong, Поезд. laev. Корабль. Veetma, reis, raudteejaam, käsipagas, lennuk, rong, laev. Перевод по смыслу. Kuidas te veetsite oma puhkuse möödunud aastal? Как вы провели свой отпуск в прошлом году? Kuidas te veetsite oma puhkuse möödunud aastal? Möödunud aastal käisin abikaasaga Itaalias. В прошлом году я был с супругой в Италии. Möödunud aastal käisin abikaasaga Itaalias. Kuhu plaanite sel aastal sõita? Куда вы планируете поехать в этом году? Kuhu plaanite sel aastal sõita? Kus on Eestis turismibaasid ja turismiklubid? Где в Эстонии находятся туристические базы и клубы? Kus on Eestis turismibaasid ja turismiklubid? Tallinnas asub palju reisibüroosid. В Таллине много туристических агентств. Tallinnas asub palju reisibüroosid. Kui pikk on teie puhkus? Сколько длится ваш отпуск? Kui pikk on teie puhkus? Tänavu otsustasime puhkuse veeta matkates. В этом году мы решили провести отпуск в походе. Tänavu otsustasime puhkuse veeta matkates. Ma pole 100 aastat puhata saanud. Я не отдыхал 100 лет. Ma pole 100 aastat puhata saanud. Puhkan aastas 2 korda, suvel ja talvel. Отдыхаю 2 раза в году, летом и зимой. Puhkan aastas 2 korda, suvel ja talvel. Talvel käin perega käärikul suusatamas. Зимой ездим с семьей в Кääriku кататься на лыжах. Talvel käin perega käärikul suusatamas. Дословный перевод. Kuidas te veetsite oma puhkuse möödunud aastal? Kuidas? Как? Kuidas te veetsite Как вы провели oma puhkus свой отпуск möödunud aastal? в прошлом году? Как вы провели свой отпуск в прошлом году? Kuidas te veetsite oma puhkuse möödunud aastal? Möödunud aastal käisin abikaasaga Itaalias. Käima. Ходить. Käisin abikaasaga Itaalias. Я был с супругой в Италии. В прошлом году я был с супругой в Италии. Möödunud aastal käisin abikaasaga Itaalias. Kuhu plaanite sel aastal sõita? Kuhu? Куда? Plaanite. Вы планируете Sõitma. ехать. Куда вы планируете поехать в этом году? Kuhu plaanite sel aastal sõita? Kus on Eestis turismibaasid ja turismiklubid? Turismibaasid. Туристические базы.
turismiklubid? Туристические клубы. Где в Эстонии находятся туристические базы и клубы? Kus on Eestis turismibaasid ja turismiklubid? Tallinnas asub palju reisibüroosid. Tallinnas asub В Таллине находятся palju reisibüroosid. много туристических агентств. В Таллине много туристических агентств. Tallinnas asub palju reisibüroosid.